Kamong tabur katong berdua. Seng, itu sih. Katong kasar, katong kasar. Kamong hidup. Kamong revive, beta bajalang cari. Jalang cari, beta gigi ada lidah. Roma langsung. Beda, beda, ini tim lain. Ini ada talking tuh, dia begitu. Pakai sama Barlet. Kalau ada gabung, oke, semua di lobi. Oke, apa sih? Itu dia, itu dia. Sudut, sudut. Sudutnya lama. Terima kasih. Orang, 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 mana orang, orang? Weh, dua nih. Bale Johan kanan nih. Dua orang, Juan. Belum keras sudah. Dua orang, ya? Pigi, pigi, naik dia. Orang, mari, mari. Bolanya, kasi bola sana, ambil, ambil, kasi, kasi bola. Kasi saja. dua nih. Penjaga nomor punggung 5 dari Pistol. Keluar Arjun nomor punggung 7, masuk Ari nomor punggung 8. Datang langsung boleh, datang langsung. Mundur, mundur, mundur. Mundur. Ini paling setengah mati. Orang, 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 jual semua ini. Ada, ya. Tiga, tiga, tiga. Tarasi. Ih, perempuan minta maaf e. Laki-laki sih. Odi. Igin. Bodon. Ini. Oli. Masih pemain gawang basar. Yang mana 77? Iya. Oh, deklarasi. Wah, ini punya pemain. Semua tinggal gitu. Apa? Wai, wai. Iya, iya. Anak wai. Cuma tinggal di kotong dari. Di Bentas. Nazaret ka? Iya. Itu di mana? Di asrama ka? Seng, di asrama. Om tau lapangan Inalatu? Iya, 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 kemarin itu. Ada sebelum, apa, ada lorong sebelah kanan. Oh, di depan itu? Iya. Oh, iya, iya, tau. Masih. Jantung. Lagi, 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 lagi. Kapten, tangan terakhir. Tangan terakhir. Dia bilang, tangan terakhir. Awas. Datang, satu datang. Satu ganggu. Ih. Ih, mana? Nakal, ih. Kayaknya aus itu. Kenapa? Tinggal. Orang maso e. Iya. Tuhan, ini sih alasan talalu banyak. Yang helm, tadi siang kan. Ada itu mama helm nih. Pokoknya dimiliki. Dimiliki. Ih. Yang ada. Misalnya di kulkas kali ini. Yang ada, yang ada. Yang ada. Bonai. Bonai Udon. Orang Tendua ne. Ini sama-sama kuat ini, sadap ini. Ya, partai final sih. Sebelah, sebelah, sebelah. Siap, siap. Siapa yang siap? Orang Timbul. Junior. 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 Mana bola bawah? Pas kerusuhan ini. Kerusuhan ini. Bertahun-tahun kayaknya. Oh. Itu waktu saya bilang di situ. Waktu saya bilang ke si Aldo. Aldo tuh di mana? Tadi dia balik tuh. Pindah dari situ. Ayo, ayo, ayo. Di situ paling bagus, di situ. Hari itu beta main. Turun coba, sa. Lagi. Licin, licin. Lagi, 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 lagi. Ini tuh rumahnya. Kejar-kejaran dari Piston. Keluar Ali nomor punggung 8, masuk Edgar nomor punggung 9. Ayo, Ed. Bisa lihat lapangan. Ayo, ayo. Bagus sih. Dia itu saking dia seng tau kalo bola su bisa masuk dalam gol. Saking dia. Kanan kiri saja. Badiri gawang. Iya. Sini satu. Tambah, tambah. Gol dari Ego nomor punggung 10 mencipta keunggulan bagi Tunas atas Piston dengan skor 1-0. Tambah, tambah. Laju, lebih tenang. Bonai. Di sini. Bola out, bola out, bola out, bola out. Dekat nih. Ambilan, ambilan, ambilan mundur. Makin dekat. Sudah dapatkan pemain dari Gen ambil Q, keluar dia nomor punggung 47, masuk Ferry nomor punggung 96. Jalan. Lama saya ini. Lama nih bola. Kaluar, Edi, kaluar. Iya. Kuat tadi. Kuat tadi. Kalah. Jarak, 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 kasih jarak, kasih jarak. Lagi. Main, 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 main. Kuat, Maresko. Jalan. Pusing mundur, pusing mundur. Dua kali. Air putih. Jalan, jalan, jalan. Orang. Lia, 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 lia. Sandar dia deh. Kiper itu dari sini. Kamu, Dun. Yang itu batul sudah tuh. Kuat tadi. Marisku. Bisa, bisa. Jalan, jalan. Hari paling kuat, ih. Datang, ih. Oras bola, oras bola, oras bola. Awas, awas, awas. Bale, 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 bale. Demikian pertandingan terakhir antara Tunas dan Piston.